Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗн культура вучахне чӗртме кӑҫал пысӑк витӗм кӳнӗ. Клуба шкул ҫумӗнчи мастерскойӗнчен йӗркелеме пӗтӗмӗшле ултӑ миллион тенкӗ ытла укҫа тӑкакланӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Хӑтлӑ ҫуртра юрӑ-ташӑ янраса кайиччен шутлӑ кунсем кӑна тӑрса юлнӑ. Кӗске вӑхӑтра строительсем ҫивиттине, урайӗсемпе маччисене, стенисене ҫӗнетнӗ. Халӗ вара тавралӑха капӑрлатаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӳрерӗмӗр, нумай чупрӑмӑр, конечно, экспертизӑсем мӗнсем тухса, и ҫав программӑна кӗрсе юлтӑмӑр. Хакӗ он ултӑ миллион та икҫӗр пинлӗх ҫакӑн, и ҫав шутран унта 910 пин пирӗн пулмалла оборудовани. Унта креслосем, ну, чаплӑ, чаплӑ тепӗр ӗнтӗ. Музыкӑсем пулмалла, мӗн тумалла. Шанатпӑр, что ҫамрӑксем савӑнса ҫӳреҫҫӗ. Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче 1961 ҫулта тунӑ кивӗ клубӗн ҫурчӗ кӑна ӗнтӗ аваллӑха аса илтерет. Римма Васильева астӑвасса халӑх ял клубне уявсене ирттерме те, ташӑ каҫӗсене те йышлӑ пухӑнатчӗ тесе аса илет. Йывӑрлӑхсем халӑха савӑнма чарман. Клубӗнче унта тем пек хутсассӑн та ӑшӑнмастчӗ, витӗркесе витӗр тухатчӗ сивӗ ҫилӗ. Пӗри те ӑшӑнса ларман чӑнах та. Пире ҫӗнӗ клуб тутарас килнӗ. Пенсие ҫакӑнтах тухрӑм. Халь вара ҫӗнӗ клуб туса парас терӗҫ те Михаил Васильевич Игнатьев патӗнче те пулса куртӑм кӑҫал 25 мартра. Пире обещать турӗҫ, что клуб туса парӑпӑр сире, ан переживать тӑвӑр терӗҫ. Халь клубне тӑва пуҫларӗҫ те чун-чӗререн савӑнтӑмӑр. Халь ҫӗнӗ клубӗ пулчӗ те. Халь ӗҫлес пулать тӑрӑшса. Ял халӑхне еплерех культура программипе клуба йыхравламаллине те палӑртса хунӑ. Кунта клуб ертӳҫи пулса улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ Ирина Михайловна тӑрӑшса ӗҫлет. Каҫхи улах кружок ӗҫленӗ май ваттисем пирӗн ҫирӗмшер ҫын та, 25-шер ҫын та хӗллехи вӑхӑтсенче пуҫтарӑнатпӑр. Эпир кружокра ҫыхма крючокпа, тӗрлӗ-тӗрлӗ чечексем, игрушкӑсем, выляв теттисем пӗтӗмпех ҫыхма вӗренетпӗр. Чӗнсе тӑнӑ уйӑхра пӗрер раз эстрада ҫӑлтӑрӗсене клуба чӗнсе илнӗ. Ӑвӑспӳрт Кипеч ял тӑрӑхӗ икӗ ялтан кӑна тӑрать пулсан та ытти тӑрӑхри ҫынсем те савӑнма ҫӳрӗҫ тесе шанаҫҫӗ ертӳҫӗсем. Пирӗн сельский поселени икӗ ялтан ҫеҫ тӑрать. Пӗри Ӑвӑспӳрт Кипеч, кунта пирӗн 500 кил ытла. И унта пин те ҫӗр ҫын пурӑнать ҫак пирӗн ялта. И тепри Березовка, Выселка. Ну, унта 50 ҫын патне ҫеҫ пурӑнать. Чукмака ялӗ аякра мар пирӗн кунта, тӳртен километр ҫур ҫеҫ. Вӑтакас Кипеч килес пуль тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Хальччен пирӗн шоргистризм ҫӳретчӗҫ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ строительсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Ҫӗнетӳ ӗҫӗсене планран та маларах пурнӑҫласа пынӑ. Раштав уйӑхӗнче кӑна вӗҫлемелле ӗҫ-пуҫа юпа уйӑхӗнче пӗтерсе те пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ клуб ҫуртне юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Кӑларӑма Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнчен малалла тӑсатпӑр. Кӗске тапхӑрта кунта Хусан турамӑшӗн чиркӗвӗ ҫумӗнче Матрона Московская ҫветтуй ячӗпе тепӗр йывӑҫ чиркӳ ҫӗкленнӗ. Чӑваш Республикинче кунашкал ятпа хӑпартнӑ пӗрремӗш кӗлӗ ҫурчӗсӗр пуҫне кунта турӑш лартмалли вырӑна та фарфортан ӑсталанӑ. Чиркӗве Питрав кунӗнче уҫма тӗллев лартнӑ. Ҫуллахи синкер тӳпе пек ҫутӑ кӑвак, шурӑ тӗссемпе ӑсталанӑ фарфор иконостас уйрӑмах куҫа илӗртет. Ҫӗнӗ чиркӳре таврара пурӑнакансене те, хӑнасене те кӗтсе илме хатӗр. Шухӑшӗ вара Николай аттен Валам утравӗ ҫинче пулнӑ хыҫҫӑн ҫуралчӗ тет. Хӗлӗпе хупаса пӗтертӗмӗр. И вот вара уже ҫуркунне, ҫуркунне вот апрельте киле ҫак ӑҫта иконостас планне тупрӑмӑр Уралта, Екатеринбургра. Эпир матрёна юлтӑмӑр. Мӗншӗн Матрена питӗ пулӑшать. Халӑха кӗлӗ тума паракан икӗ чиркӗвне те Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ентешсем пулӑшаҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе Юрий Николаевич, халӗ вӑл Мускав хулинче пурӑнать, пысӑк витӗм кӳнӗ. Ял ҫыннисем те аякра юлман. Турӑ пулӑшнипе ҫӗнӗ чиркӳ ҫынсен монетине пурнӑҫа кӗртме пулӑшать, тет Николай атте. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫӗршыври граждан хӳтӗлевӗнче вӑй хуракансем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ӗҫченсене пушар хӳтӗлевӗн тӑххӑрмӗш ушкӑнӗн пуҫлӑхӗ Федор Смирнов хисеп хучӗсемпе тата ятарлӑ значоксемпе хавхалантарчӗ. Епле-ши вӑл ҫынсене ҫӑлса пушартан хӑтарса хӑварасси? Хӳтӗлевҫӗсемпе пирӗн корреспондент Олеся Григорьева тӗл пулчӗ. Владислав Кириллов пушарсемпе 2012-мӗш ҫултанпа кӗрешет. Ку профессие пӗчӗклех суйласа илнӗ вӑл. Питӗ юрататтӑмччӗ ҫав пушар машинисене курма пӗчӗкренпе. Те ҫавӑнпа та ӗнтӗ мана питӗ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫак как раз ҫынсене ҫӑлас тесе пушарсенчен вӗрме кӗрештерӗм именно специальный института. Института вӗҫленӗ хыҫҫӑн Канаш хулине ӗҫлеме янӑ. Пирӗн профессире ҫӑмӑллӑхсем те сахал мар, йывӑрлӑхсем те нумай. Чи пӗрремӗш задача вӑл пирӗн ҫынсене ҫӑласси пушарта. Ҫав профилактика енӗ вӑл ҫынсене ҫӑлать. Ҫамрӑк каччӑ институтра вӗреннӗ чухнех пултаруллӑ пулнӑ. Ҫӗршывра гектарӗсемпе вӑрмансем ҫуннӑ чух малтисен ретӗнче тӑрса ҫулӑмпа кӗрешнӗ. Кунте ку памятный знак теҫҫӗ ӗнтӗ тепӗр майла. 2010 ҫул пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче питӗ вӑрмансем ҫунчӗҫ. Институтра вӗреннӗ вӑхӑтра эпир Урал вӑрманӗсене сӳнтерме кайнӑ пулнӑ. Как раз ҫав пушарсене сӳнтернӗ вӑхӑтра пире лайӑх ӗҫленӗшӗн ҫак памятный знаксене, медальсене пачӗҫ. Тепӗр знакӗ ӗнтӗ институт вӗренсе пӗтернӗ знак. Куна пурне те вӗренсе пӗтерекен лейтенантсене параҫҫӗ. Владислав Кириллов пек маттур ҫулӑмран хӑраса тӑмасӑр, ҫын пурнӑҫне ҫӑлас тесе хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр пурте тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ медальсем илекенсем паян чылайӑн пулчӗҫ. Ҫак ҫынсенчен кашнин каласа памалли куҫ умӗнче ҫулӑм хыпнӑ самантсем чылай. Шел пулин те, пурте вӗсем вилӗм курнӑ. Ҫӑлса хӑварнӑ ҫынсем пӗрре мар тав тума пынӑ. Сире пурне те паянхи уяв ячӗпе граждански оборона 85 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламласшӑн. Ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, ҫитӗнӳсем сунатӑп. Олеся Григорьева, Павел Шевченко, Канаш ен. Канаш районӗнче кӗрхи йыхрав пуҫланчӗ кунӗнче план тӑрӑх 60 каччӑна ҫара ямалла. Ытларах чухне ҫамрӑк яшсем сывлӑш десанчӗ е тинӗс флотне кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗрремӗш йыхрав комиссийӗнче Олеся Григорьева пулса курчӗ. Пухӑннӑ пулас салтаксем пурте спортпа туслӑ. Ҫӗнӗ Шелттем каччи Николай Мардарьев пиччӗшӗ пекех спортсмен, спецназ ҫарне кайма ӗмӗтленет. Эп педколледж пӗтертӗм, физкультурник, волейбол вылянӑ, заниматься тунӑ, чемпион пулнӑ Канаша, ну и республике. Пӗрле каякансене хӑйне те, паллах, ӑнӑҫу сунать. Чтобы вӗсем лайӑх служить туччӑр, звание илсе килччӗр, чтобы арҫын пулса килччӗр. Ҫар кашни яшран чӑн-чӑн арҫын тӑвать. Ҫавӑнпа та вӑйлӑ, ҫирӗп, чӑтӑмлӑ пулма пӗчӗкрен хӑнӑхмалла. Пӗтӗм ҫара каясчӗ. Леш унта десантниксем те пур, мӗнсем те, матроссем те. Ну, вӑл зависит мӗнрен, здоровьинчен килет, образованинчен килет вӑл. Ну, кам леш спортпа дружить тӑвать тумасан унта, вӑл тоже самое кирлет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫарта тӑнӑ май е пуҫламӑшӗнчен йышӑну тунӑ 28 салтак контрактпа ҫарта тӑрать. Комиссариат ӗҫченӗсем нумайӑшӗпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ, чипер таврӑнма сунаҫҫӗ. А служить ума и самое главное мирное небо. Потому что самое главное, ашшӗ-амӑшӗсем хуйӑрсан тӑччӑр, каяҫҫӗ, килеҫҫӗ. Кама килӗшет, вӗсем юлаҫҫӗ. Паян комиссине 9 ача пынӑ. Йыхрав пӗтиччен 60 ҫамрӑк ҫара каять. Олеся Григорьева, Павел Шевченко, комиссариат. Кӑҫалхи ҫулталӑкра Канаш районӗнче 3500 гектар ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тӗллев лартнӑ. Ҫак кун тӗлне пысӑк пайне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ, ҫавах та кӑтартусене кая туртакан пӗрлешӳсем те пур. Вӑтакас Кипеч тӑрӑхӗнче арендӑри ҫӗрсене агропром предприятие ӗҫе кӗртме темшӗн васкамасть. Вӑтакас Кипеч ял тӑрӑхӗнче ҫӗрсен пысӑк пайне Хусанта йӗркеленнӗ агропром пӗрлешӳ илнӗ. Ҫав-ҫапах ҫулталӑк иртсен те ӗҫӗсене кирлӗ пек йӗркелесе ярайман. Палӑртнӑ лаптӑксен 150 гектарне сухаланӑ, ытти вара вӑрӑм курӑк тата йывӑҫ хунавӗсем айӗнче выртать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн ҫак тӑрӑхра пин гектарта 1500 гектар ҫӗре вӑя кӗртмелле пулнӑ. Анчах та пирӗн тулли мар яваплӑ общество О «Агропром», унӑн ертӳҫи Белов Алексей Иванович, хӑйсем кӑҫал Канаш районӗпе килӗшӳ тунӑ, 1200 гектар ҫинче ҫӗре вӑя кӗртетпӗр тесе. Анчах та вӗсем хӑйсен килӗшӳне сӑмахне тытаймарӗҫ. Эпир халь куратпӑр, хӑйсен уйӗсем чӑнах та вӑрман ӑшӗнче, хӑйсем паянхи кунсене только 1150 гектар ҫинче ҫеҫ ҫӗре вӑя кӗртрӗҫ, сухаласа хӑварчӗҫ темелле. Ытти ҫӗрсене чӑнах та хӑйсен техникисем ҫитеймен пирки вӑя кӗртеймерӗҫ. Ҫакнашкал сӑмах тытайман хуҫалӑхпа ӗҫ пиҫейменнине районта туйса илнӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫырусем тӑратса килӗшӗве татасшӑн. Унсӑр пуҫне ҫак ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама пултаракан хуҫалӑхсем те районта пур. Пирӗн О агро Канаш агро вӑйлӑ темелле. Унӑн ертӳҫи Иванов Александр. Вӗсем чӑнах та халӗ каҫӑмсӑр тракторсемпелен 1200 гектар ҫинче сӗре сухаласа хӑварчӗҫ. Тепӗр ҫул пирӗн шанас килет, вӗсем ҫак ҫӗрсем ҫинче ҫурхи культурӑсем акса хӑвараҫҫӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров, Вӑтакас Кипеч ял тӑрӑхӗ. Иртнӗ кану кунӗнче Вӑтапуҫӗнче ял хастарӗсем тӑрӑшнипе ҫӗнӗ купель уҫӑлчӗ. Аваллӑха асра тытса паянхи пурнӑҫ уттипе утса вӑтапуҫсем пысӑк йышпа купель хӑпартрӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак пархатарлӑ ӗҫе пурнӑҫлама пурӗпе 500 ытла ял ҫынни тата ентешсем пулӑшу кӳнӗ. Чӑн малтанах шухӑшне юнашар ялта пурӑнакан Леонид Васильев панӑ. Вӑлах строительство материалӗсемпе те пулӑшу кӳме тӑрӑшнӑ. Ытти хастарсем техника тӗлӗшӗпе ӗҫӗсене йӗркелесе янӑ. Божественнӑй литургине пӗтернӗ хыҫҫӑн эпир халь паянхи кун Иоанн Креститель ячӗпе источнике Вутапуҫри освещать тума каяпӑр. Тарӑн ҫырмара ӗлӗкренех шыв тапса тӑнӑ. Ял ҫыннисем ҫӑл туса шыв ӑснӑ. Анчах ҫур ӗмӗре яхӑн унта халӑх пыманран ҫулӗ те пӗтме пуҫланӑ. Аса илеҫҫӗ пурӑнакансем. Паян вара ку тӗлӗшпе лару-тӑру улшӑннӑ. Анне каланӑ тӑрӑх, атте пӗчӗклех йывӑҫ лартма юратнӑ тет. Йӑмрасене, ҫак йывӑҫсене атте лартса ҫӳренӗ, аттепе асаттен те. Вара йӑмра лартнӑ чухне ҫӑл тухать усен. Ҫав ҫӑла вӗсем ҫӑл куҫ тӑваҫҫӗ. Каярах вара уй-хирсенче тӑрӑшакансем валли лашапа шыв та турттарнӑ. Купеле пӗтӗмӗшле икӗ уйӑх хушшинче хӑпартса лартнӑ. Пире трактор техники пире питӗ нумай Александр Иванович Павлов пулӑшрӗ. Это сам вӑл пирӗн предприниматель мӗне, вӑл этот вообще молодец Александр Иванович Павлов. Пуринчен хӑма енӗпе кирлӗ вӑл хӑма мӗне, вӑл хӑма енӗпе, трактор енӗпе те. Ҫакӑн пек маттурсем хушшинче Гордеевсен ҫемйи те пулчӗ. Иванпа Альбина пархатарлӑ ӗҫе тем тесен те вӗҫӗ-хӗрне кӑларатпӑрах тесе тӗллев лартнӑ. Кунта анса пӑхсан чӑнах та пӗтӗм вӗлтрен ӑшӗнче кӑначчӗ. Пӗтӗм ҫӳп-ҫап, кивӗ йывӑҫсем ӳксе хуҫӑлса пӗтнӗ йывӑҫсем кӑначчӗ. Ҫакӑнпа этот, питӗ нумай пенексене, питӗ нумай кирлӗ мар йывӑҫсене касса убирать туса, мусорсене вывозить туса, вӗлтренсене ҫулса, тасатса питӗ типтерлӗ, йӗркеллӗ ҫырма турӗҫ. Кунта кӑҫал эпир туса пӗтермен, мӗншӗн тесессӗн эпир калаҫнӑ тӑрӑх кунта вырӑссем ҫав тери интереслӗ туйсем ирттернӗ, интереслӗ вӑйӑсем ирттернӗ. Ҫамрӑксен ҫакӑнта дискотека пулнӑ, оказывается. Ҫак вырӑнсене, вӑхӑтсене веҫ ҫынсем манса кайнӑ. Ҫавӑнпа ҫак ҫӗнӗлӗхе яла валли илсе килес тесе тӑрӑшмалла пулчӗ. Все люди сюда приходили раньше, вот не было же колонок, ничего, где горох разваливался, ну, в смысле, разваривал. Вода именно такая святая она, действительно. И вот я в этой купели даже вот после работы всегда недостроенная она еще. Вот сегодня, конечно, я еще раз купался. Я каждый раз купаюсь в этой купели. Дает силу просто. Турӑпа пурӑнасчӗ теҫҫӗ ватӑсем. Аслӑ ҫулхисем те, ҫамрӑксем те ҫӗнӗлӗхшӗн савӑнчӗҫ. Ҫак питӗ хаклӑ япала ку. Хамӑн шухӑшпа. Ӗлӗкхи япала ҫакӑнтан капрал ҫулли тенӗ ӗлӗк. Сӑваплӑ вырӑна йӗркелекенсен ятне хут ҫине ҫырса асӑннӑ. Купеле килсе ҫӳрекен вӗсене курма пултарать. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко, Вӑтапуҫ ялӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем халӗ эфирта кӗске пӗлтерӳ. Юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче вунӑ сехетре Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗн культура ҫуртӗнче Канаш районӗн ял хуҫалӑх уявӗ иртет. Пурне те уява йыхравлатпӑр. Эпир вара сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.